W pewnej krainie było sobie jezioro, w którym działo się bardzo wiele rzeczy. W jednym miejscu na liściu siedziała żaba, która obserwowała owada, który nieopodal niej skakał sobie beztrosko po wodzie. Miała go w zasięgu swojego długiego języka. W każdej chwili mogła go zjeść. W innym miejscu tego jeziora jakiś nieśmiały komar wpatrywał się zakochany w przepiękną komarzycę. Był nieśmiały, więc nie kwapił się do tego, aby zagadać, aby podejść, aby cokolwiek zainicjować. Z kolei tuż przy brzegu dział się dramat, dlatego że był tam przepiękny mały kwiatuszek, który rósł jakiś centymetr korzeniami od wody, ale nie sięgał tej wody i umierał. Wytężał się, wytężał, ale nie mógł dosięgnąć do wody. Obok niego dział się drugi dramat, dlatego że mała muszka, która przypadkiem przechodziła brzegiem, wpadła do wody. Wielkie krople położyły się na jej malutkich skrzydełkach i już prawie utonęła. Z kolei w innym miejscu, tuż nad wodą, rosło drzewo śliwkowe. Na jednej z jego gałęzi była stara, pomarszczona, malutka, tak naprawdę do niczego się nie nadająca już śliwka. Wisiała tuż nad wodą i w pewnym momencie urwała się z gałązki i wpadła do wody z bardzo głośnym plum. Jak się łatwo domyślić, z tego plum rozeszły się kręgi wody. Najpierw jeden, dosyć dziarsko, a potem drugi, trzeci, czwarty i piąty. I w jeziorze wszystko się zmieniło. Kiedy kręgi wody dotarły do beztrosko biegającego owada, ten odskoczył, bo się wystraszył i żaba, która właśnie miała go pożreć, nie zdążyła i nie dosięgnęła. Nieśmiały komar został popchnięty przez jeden z kręgów wody i wpadł niechcąco na komarzycę. Powiedzieli sobie bardzo przepraszam i zakochali się w sobie na zawsze. Kiedy krąg wody dotarł do brzegu, to akurat przesunął wodę o ten jeden centymetr i woda dotarła do korzeni pięknego, malutkiego kwiatka. Ten natychmiast ożył. I kiedy krąg wody dotarł do muszki, na jej prądzie, na jej sile uniosła się ostatkiem sił do góry i chwyciła się. Trawy, która zwisała z brzegu, została uratowana. Wystarczyła jedna stara, pomarszczona śliwka, która wpadła do wody. Może ci się wydawać, że niewiele potrafisz, że twoje czyny, że twoje decyzje, twoje działanie nic nie zmieni. Może ci się wydawać, że jesteś jak stara i pomarszczona śliwka, ale czasem bardzo małe wydarzenia, bardzo małe oznaki miłości, bardzo małe czyny dobroci mogą zmienić całe jezioro. Ono naprawdę czeka na twoje plumy.